hóborot kemp 14 de 13 din yíanor mazé eriya. Kemp 14 mazé Rasidongor Razar Bilor Mustak Ahmod, Mustak Ahmod. Ar uggwá bái Nurul Hok. Bafor nam Ismail. Toi beci duk diyóre dase maijje kemot. Guli maijje, uggwá odot mori giyé, ar uggwá foran zar zar. Añárar bútore uggwá khatarnak háraf koumor part asé. Toi furari furari tala to ói zagói. Khatarnak háraf koum uggwá asé. Ibá óilde furan dahait. Toi tara maijje. Hodún bála manúic. Bála manúic hoódde. Bála manúic de yían bála ham goillé buzá za. Hodún bála manúic, tarare dase. Ói báiyore guli mariyóre. Ebbái odot mori giyói. Ar ebbái dase foran zar zar, óite fare mori né asé né, Allaye zane. Taralla dua goriba. Toi tarar fisotte zara asé, koum hísabe kessú tuáñra modot goriba. Koum hísabe faro de héndilla. Kiyá añárar bútore zotto hóraf héndilla ciz uggwá roiyé, héndilla giya, hoódde Pakistani dheramar mazé hoódde, uggwá dherama gura mikká eriya, guri mikká militta. Uggwá maincé fusár gorédde hoódde bafore ki hoó Inglicot? Hoódde bafore father, maare hoódde mother, sasare ki hoó en hoilé hoódde chadar. Sasare bóle sador en hoó. Ite cíkai didde hoódde no, sasare hoódde uncle, uncle. Ótfai ne? Toi sasar beçi sasi óile, sasire ki hoó en hoódde óile hoódde aunty na. Sasire Inglicor mazé aunty en hoó bálla, ítarar hoó hísabe hoódde ki hoó? Auntyre, auntyr zagar mazé aunty niyar en hoó. Kiyá sasi en hoóde híin ó góror uggwá doñr keñça. Híin ó dui tin bái ek górot táile hítarattú hodún aunty niyar de asé, uore táke, sensor kúla táke, hone ki hoór, hone ki hoór, dóre de eriba cóbaka, network. Ibáre ki hoór hoóde aunty niyar. Toi sasir fua óile hoóde antivirus. Pakistani hotá, antivirus. Antittí antivirus neille dua. Antir fua óile antivirus. Tui ibá añárar sasato bái foila cúrur mazé. Honnúa? Añárar furan dahait zibá asé. Accá, ene. Ibá óilde sasato bái. Hoile ítarar fuain suain óile, ítarar zodi sasato báiyor sasar bou óile, aunty niyar, ítarattú sensor asé. Ítarattú fuain suain óiye de óile ín antivirus. Ín óilde Rohingya koumor antivirus. Ótfai ene? Antivirus ókkol. Ínor zoriya cánti bála maincé ham ín nogoré. Tuáñrattú bútottu uggúa zodi honó part uçíyore zodi hondilla nosol hótom karwai zodi gorí faro de óile hísab asé, warna íba hótom óite muckil óibo. Kiyá? Féñza féñzat zaiyóre ózok óide. Féñza féñzat zaiyóre ózok óide. Áñti buro óile udda, áñti zodi mori zagói, moribar ottu óile hái loi no faille, tíbaye datore hémmikka goríyore more. Izzot sine deba. Daat taat fori gele keén goribo? Hode meçi hoóñr dile mori zaigói. Ítarattú 70, 80 bosór, 100 bosór furar gái de, ítarattú dato no forer, ítarar moot no ór. Dato no forer, moot no ór. Accá, ene.